syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampean ra roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampean nek kare pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawa. Niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawa darani Sibawa iku mergo ambune koyo apel. Guanteng Mas. Wis ora ambune koyo apel, Mas. Ora koyo ambune Mas Sibawa ora koyo ambune koyo apel. Kabeh wedok-wedok jenenge Imam sinten. Guanteng tak jek enom. Pas dia alim, pas umur produktif sekitar 36, 32, walim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis kitab iki dipindah kitab nulis. Nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Cara bahasa Indonesia kayak Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia muni Alkitab doyo. Injil Mas Brono Imam Sibawa. Mari dene ra wong Indonesia. Kita pe ora ono jenenge ya. Oh gitu. Cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita iku bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu padha bojone. Wayu wis ora apa-apa terus ora elek ku yo ora. Saya lek men goreng tempe terus apa elek. Terus bojone mikir, aku nganti dibarohi mergo barang iku kitab. Suatu saat paginya sudah itu kertas entek gue ngarang mau pasar betul gue nama. Nah saya kata fotokopi mau pasar ya tuh dobong kita pikirannya yang menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan rupa-rupanya wis dinopo. Kok Imam Sibawa kitab pun tak apa gara-gara kitab itu ora tau ngurusi aku. Cuma gak bojone mangsane ora milih. Imam Sibawa ngaboti kitab megat nopo? Imam Syafi'i gimana? Imam Syafi'i rawani rabi wong gede, rawani rabi ning dari Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi tidak rabi ngomong ngene iki kena mbok tiru. Dia tapi ganteng, syaratnya kudu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak yang minat. Ganteng mulya imam terkenal. Ngomong ngeten, diumumno. Sopo sing gelem rabi be aku, syaratnya siap rata kumpuli, syarat yo siap rata urusi, wong aku sibuk mulai. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe no jajan, aku mulang santri. Jadi syaratnya itu, jadi syaratnya kudu pinter gawe jajan, sing pas aku mulang. Karena ono ngaji, tapi udah tiga jajan. Sebenarnya jajan halawiyah, halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa itu ya min ahlil khairi wassalah siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya mau ukdumi pokoknya iku gawekno jajan ngene layani gawekno jajan. Terus diulang ngaji ngono nganti kapun. Saiki mboten. Dadi wong dhisik saking senenge ilmu iku bojo iku digolekno kriteria sing nopang. Saya itu orang nggak ada takobal wa bina minkum takobal ya karim yang kulon susah wah kayak wong alim tuntas yakin gara-gara situ tuntas puru agak gak kancane sampean zaman modok iso maca muin saleh ning dunia hafid sing rodok lanya akeh ilang gara-gara apa hilang Bos hilang jajal lah wis sing latihan omah-omah. Kata mama ada istiqomah ge pengajian nopo ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya wong alim apike iku untuk ning sing anake kiai sing ya di tradisi berjuang relatif gampang. Tukarane terkendali. Misalnya tapi tidak harus ning gede lho. Pokoknya ya sing di tradisi berjuang kan. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo? Berjuang. Kalau ndak itu habis gitu. Kalau nu ngerasa non, tapi tidak harus anak gede buatan, pokoknya anak yang soleh lah. Pokoknya misalnya soleh, kalau pokoknya anak PKI lah, pokoknya saya wah nggak temen suka. Oh ya, penting ngerti pentingnya nopo. Aku lalu ngerasa non. Saya itu berkali-kali misalnya di rumah itu ngaji sampai malam. Terus pagi tadi subuh saya kesini. Subuh berangkat dari rumah terus tadi jam 2 sampai sini terus sekarang saya ngaji nanti malam ngaji besok saya ngantor ngaji terus nanti pas datang malam Rebo paginya saya ngaji
sama tafsir Jalalain yang grupnya santri-santrinya bapak. Terus kemisnya ngajar. Kalau kemis ngajar di sarang. Terus Jumat itu saya ngajar di Kudus. Itu terus begitu siklusnya. Jadi bojo mangan ora mangan iki ora pati roh. Aku yang ngomongin anak kiai di keramat di ojo ngenteni keramat. Dadi dan tingko ya pokoke padha uripe ngono. Suwan cara kula bojone kiai kudu di keramat dhewe nek ora wis tak kobal wa minam tak kobal ya kan. Dan ini kan ya seperti itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya tuh heran sama Aisyah gini, saya tuh punya Musnad Ahmad gini, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid tuh ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi minal muksirin wal muksirat itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid tuh Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum, bukan kenangan Nabi tidak punya uang atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan. Oh, perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya Rasulullah kalau nggak ada yang sarapan ya kita puasa. Kowe bayangno di bojomu ayo. Nang nganti kiamat. Kok segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi masalah. Dan itu Aisyah cerita ada dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah, cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu udah harus nginepno niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener solihah. Ayo bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak Poso. Sekabel kersane pangeran. Bojomu nak ngomong ngono kadane aku tak kayak duwe yakin. Oh tak dia yakin. Sak kapan ae terjadi, tapi aja bodoni lho. Oh itu garwane Nabi ku beda mbek bojomu. Sayyidah Zainab seperti itu. Sama tak ceritani. Sayyidah Zainab itu melihat Nabi itu iktikaf di masjid. Itu langsung garwane Nabi itu bikin sawari. Sawari itu semacam pegangan-pegangan terus jadi syariah, jadi pembatas. Semuanya iktikaf di masjid. Sekarang hitung saja Fuad. Andaikan Nabi tidak figur yang menarik di mereka dan andaikan Nabi adalah figur yang jorok, yang nggak benar di depan mereka, pasti mereka tidak ingin mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neng dinggon garwa akeh itu sumber masalah, tapi garwane Nabi itu biasa kompetisi. Neng bab nopo ibadah. Makanya kata Ibnu Hajar al Asqalani dalam kitab Fathul Bari, kenapa Nabi dikasih istri banyak? Wong kecangkeman wong wedok. Dan luwih kecangkeman bojone mergo roh elek. Tapi Nabi digarwa somo, semuanya menjadi sholihah, hafidhah dan semuanya menjaga agama. Andai kan Nabi ada sesuatu yang masalah bagi Nabi, tentu ini akan keluar-keluar ning dinggon wong wedok ora iso nyempet apa yang dilihat dari suami. Tapi setelah ditinggal Nabi, mereka jadi perempuan-perempuan yang tambah handal. Sayyidah Aisyah jadi aktivis Iqamatul Haq. Sampai nggak terima sama Sayyidina Ali ketika secara zahir lama sekali menangani siapa? Qatalatu siapa? Utsman. Meskipun ya itu masalah ijtihad, kita percaya Sayyidina Ali ya percaya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Maimunah ya sama, Sayyidah semua istrinya Nabi. Coba sampean lihat di hadis-hadis itu. Wiridan yang saya baca kalau ngaji tafsir Jalalain itu yang malam Selasa subhanahu wa bihamdihi ada khalqi wa ridha nafsi, itu rawi-rawinya juga istri-istrinya. Coba andai kan mereka kecewa dengan Nabi karena melihat ada yang nggak benar pada diri Nabi, mesti wong itu kecangkeman kabeh. Nyatanya enggak. Bahkan mereka jadi figur-figur yang tambah solihah setelah dinikahi. Coba kenangannya Sayyidah Aisyah. Bojomu di kenangan ngene ta ora, aku takon. Nah iya yo gawe-gawe. Aku yakin gawe-gawe. Jadi Sayyidah Aisyah. Nabi nek seling pangeran, aku rak wis ayu ku gak kanggo. Ayo asal ayu, Mus. Ayu banget, ayu banget. Enom.
Wong jenenge Humairah. Wes ayu banget. Iku Sayyidah Aisyah itu kalau sehari itu malang, terus melumah. Iku Nabi nak wae salat ya numpangis. Jadi Sayyidah Aisyah. Makanya terus jadi bab fikih. Boleh salat di depannya itu ada orang sing turu. Sayyidah Nabi itu kan Nabi ora engke koyo kowe salat arang-arang tapi di kamar nggon salat. Wong engke umat Islam zaman akhir. Wong arang-arang tahajud kok di kamar nggon. Ya mesti tunggoni sajadah tok iku. Kelakuane wong zaman akhir dadi nek ana tamu kesane saleh wong ana nggon. Tapi ora tau ono wonge tetep turu ngokor nganti esuk. Esuk disaponi kok sajate ditotone kaya-kaya bar kanggo. Ya Allah kelakuan kok ngono. Tapi mboten engkek ngoten, Kang. Ora duwe kamar nggon. Ya kamar sing dienggo sare. Iku sing dienggo. Terus Sayyidah Aisyah turu iku cek nglekot. Nabi salat, Allahu Akbar. Nangis Nabi. Wali naon Aisyah. Jare Aisyah, aku tak terusno turu. Aku tetap sembujung. Apa? Glojor kakinya apa cara kene? Dipanjangkan itu. Nah, engko nak Nabi ape sujud lagi tak tarik. Tak tarik kok Nabi bar sujud tak sujud dong. Wong nak ngadeg suwi wae. Artinya coba, kowe tahu ngalami ngono. Oh bojomu lah ngamuk, sholat kerameni ngono mikir. Oh ora mungkin ke padha mek Nabi ku semoga. Mulane kita mau kepengin niru, maksudnya niru ya rodok ngono ae napa. Mulane nirumu paling Nabi sholat madhep kiblat kita madhep kiblat. Nabi nak salam iku nganan sik ya kita. Nganan wis ngono-ngono tok. Gak mungkin ke niru. Mereka coba bayangkan, dan itu yang diriwayatkan Aisyah. Terus kata Imam Bukhari, babu sutrotil musolli, gak apa-apa kalau ada orang sholat, kamu ada orang tidur, kamu tetap. Buktinya itu pernah terjadi pada Nabi dan Sayyidah siapa?